Иштта бекхам бергболчарех долда вай. Дала ше вай бӀаьхий нах а, АллахӀа ше камаьрша болба уж. Дала шоай рузкъагахь беркат долда царна. Дина маслахьате из рузкъа дӀаоттачарех болба уж. Бусалба дина маьждигашка, хьужаренашка, мискача нахага хьажа везаш йола моттигаш лораеш хьожачарех болба уж. АллахӀа ше волча вай хӀара волаш вола саг дина накъавоалаш волва. Дала ший пайхамара уммата юкъе барт болба, пайхамара уммат чӀоагӀа долда, пайхамара уммата юкъе легаш дола халахетараш, халонаш, балаш Дала ше дӀааййолда. Дала ший кӀалбиса вай бусалба вежарашта, йижарашта, укх лаьтта букъа тӀа мел волаш волча бусалба сага Дала гӀо долда. Дала Палестин мохк тоаболба. Дала ше из мукъабоаккхалба. Цу мехкара моастагӀий Дала арабоахалба. АллахӀа цу мехка дӀакхалха болаш бола бусалба наха гешт долда. АллахӀа шухӀадаий даржашка кхоачаболба уж. АллахӀа цар хьалха хинначул дикагӀа, хозагӀа болаш из мохк хьаметтабоалабе, дӀаоттабе Дала товфикъ лолда царна. Иштта укх лаьтта букъа тӀа мел волаш вола бусалба сага Дала ше шоай хӀама тоаде АллахӀа товфикъ лолда. АллахӀа вай унахошта моаршал лолда, вай байнача вай бусалба вежарашта, йижарашта Дала ше гешт долда, къахетам болба. Кхоана къематдийнахьа Дала царца цхьана ялсмален чу вӀашагӀтохалда вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.